A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouc Jiem En orqc, bun mbuo maaih qangx duqv caux jienv yiem naaiv ndau wuov hoqc Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem E^fe^so 6 zaang 21 mingh taux 24 yiemc, benx nqa'haav laai yiem naaiv E^fe^so naaiv buonv sou nyei zunh doz waac. Ih hnoi nyei zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux setv mueiz nyei waac, fai Baulo gorngv taux orn hnyouv nyei waac benx setv mueiz nyei waac bun taux jiu-baang. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi E^fe^so 6 zaang 21 mingh taux 24 yiemc orqc. Bun mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, hitv dangh mbuo maaih maanc porv mengh taux naaiv buonv Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo oix nzutv zunv taux naaiv buonv E^fe^so Sou liuz, bun mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo orqc. E^fe^so 6 zaang 21 mingh taux 24 yiemc. Haaix dauh maaih Ging-Sou nor, mbuo koi Ging-Sou caux jienv lomh nzoih doqc oc. Ziouv nyei ziepc zuoqv bou, mbuo hnamv nyei gorx-youz, Ti^ki^gatc, oix mbuox nyungc-nyungc meih mbuo. Meih mbuo ziouc haih hiuv duqv yie hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv yie zoux haaix nyungc. Weic naaiv yie paaiv ninh mingh meih mbuo naaic, ninh ziouc haih bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem naaiv hnangv haaix nor. Ninh yaac haih orn meih mbuo nyei hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix baengh orn bun zuangx gorx-youz maaih hnyouv hnamv mienh yaac maaih sienx fim. Tov Tin-Hungh ceix en bun yietc zungv maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu Giduc taux daauh taux mueiz nyei mienh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou nyei waac, naaiv douc zien leiz, qiemx zuqc Singx Lingh porv mengh. Tov meih benx yie mbuo fin-saeng, dorh yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Fih hnangv nyei dorh yie zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, yiem Ziouv daaih bun dauh dauh mienh muoz duqv muangx liuz za'gengh benx hnangv Ziouv nyei waac, weic ceix ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Bangc Singx Lingh nyei qaqv dorh gunv yaac tengx yie mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi mbuo daaih taux setv mueiz E^fe^so 6 zaang, yiem 21 mingh taux 24 yiemc. Mbuo duqv hoqc hiuv jiex daaih gorngv naaiv buonv E^fe^so se Baulo lengc jeiv ninh yiem loh nyei ziangh hoc, yiem Lomaa Zingh nyei loh, yiem ndaangc Yesu cuotv seix 60 mingh taux 62 wuov hnyangx, ninh fiev naaiv buonv E^fe^so jiu mingh bun taux jiu-baang, lengc jeiv nyei gorngv taux Giduc nyei jauv, gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix. Weic naaiv da'yietv zaang da'nyeic zaang se biux mengh taux Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx. Weic naaiv kuv fienx fai duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh dingc daaih. Naaiv se da'yietv zaang, da'nyeic zaang, da'faam zaang duqv njaaux mbuo gorngv taux naaic, dongh mbuo duqv hoqc hiuv daaih. Ih hnoi oix panh pei deix liuz, hitv dangh oix nzutv zunv setv mueiz nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, ceix mbuo faaux, goiv yienc mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei jiu-baang fai benx Giduc mienh. Dongh maaih Singx Lingh nyei mienh hnangv, dongh Baulo daux gaux weic jiu-baang, bun ninh mbuo maaih Singx Lingh gunv, bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv fai maaih qangx yiem ninh mbuo nyei maengc. Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc biux mengh cuotv, yiem ninh mbuo gunv jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hingh jiex aapv eix. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnangv nor haih maaih dongh diuc hnyouv yiem jiu-baang, se yiem Singx Lingh daaih. Haih maaih horh norh, auv nqox, hmuangv doic nyei jauv, fu'jueiv domh mienh, diex maac caux fu'jueiv fai bou caux nouh. Naaiv benx jiu-baang gapv zunv sienx Ziouv nyei mienh. Maiv gunv haaix fingx, Yiutai fai Janx, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh gapv zunv benx jiu-baang nyei mienh, maaih Singx Lingh gunv jienv dorh ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor, ninh mbuo haih maaih dongh diuc hnyouv, haih maaih horpc fim dongh eix nyei jauv weic zuqc Singx Lingh nyei gong. Liuz ninh mbuo aengx haih borngz duqv hingh Saadaan, mienv nyei hungh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo caux win-wangv mborqv jaax, mbuo nyei win-wangv se Saadaan, mienv nyei hungh, maiv zeiz jiu-baang doic. Maiv zeiz sienx Ziouv nyei mienh, maiv zeiz baamh mienh. Maiv daan weic jiu-baang doic sienx Ziouv nyei mienh hnangv, yaac weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh Baulo gorngv weic ninh daux gaux. Naaiv deix yietc zungv se bangc Singx Lingh nyei qaqv. Mbuo haih hingh jiex Saadaan, haih hingh jiex aapv eix, haih hingh jiex zuiz, se bangc Singx Lingh dongh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Singx Lingh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh maiv haih hingh jiex Saadaan, maiv haih hingh jiex ganh nyei aapv eix, se gorngv bangc mbuo ganh nyei qaqv. Ih hnoi haih zoux duqv njang hnoi suei mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei aapv eix, mbuo nyei baamh gen, mbuo yiem naaiv Saadaan gunv nyei ziangh hoc. Mv baac se gorngv mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv nor, mbuo manc-manc bangc Tin-Hungh nyei qaqv haih hingh duqv. Weic naaiv setv mueiz Baulo cingx daaih heuc mbuo jiu-baang zuqc daux gaux. Liuz setv mueiz ih hnoi mbuo daaih taux E^fe^so 6 zaang 21 taux 24 yiemc benx setv mueiz nyei waac, dongh Baulo lengc jeiv gorngv taux bun jiu-baang duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux ninh zoux Ziouv nyei gong hnangv haaix, maaih haaix dauh caux ninh zoux gong, maaih haaix dauh dongh ninh jangx taux, liuz maaih haaix dauh dongh ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei qaqv yiem jiu-baang daux gaux weic ninh. Liuz ninh yaac duqv gorngv taux ninh zoux nyei jauv. Ninh paaiv Ti^ki^gatc mingh bun wuov E^fe^so duqv muangx haiz taux ninh zoux nyei gong. Ninh juangc gong zoux nyei mienh maaih haaix dauh dongh caux ninh fu-sux Tin-Hungh. Liuz ninh setv mueiz yaac daux gaux weic jiu-baang taux longc jienv nyei waac, bun jiu-baang maaih baengh orn, maaih laanh hnamv laanh nyei jauv, maaih sienx fim maaih gorn-ndoqv wuonv. Naaiv benx longc jienv haic nyei waac dongh ih hnoi mbuo ei jienv naaiv douc Ging-Sou hoqc hiuv nyei Ging-Sou waac. Weic naaiv Baulo gorngv setv mueiz nyei waac se maaih i buo norm dorngx dongh longc jienv yiem naaiv, benx ninh gorngv setv mueiz nyei waac fai benx daux gaux nyei waac, yaac benx dongh longc jienv haic taux setv mueiz naaiv yiemc Ging-Sou nyei zien leiz. Da'yietv nyungc, Baulo juangc gong zoux nyei yietc dauh doic se Ti^ki^gatc nyei maengc. Yiem Gong-Zoh 20 zaang 4 yiemc, caux ninh mingh nyei mienh maaih yiem Mbe^lo^aa Zingh daaih wuov deix Bilatv nyei dorn, So^baa^te, caux yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh wuov deix i dauh Aa^litv^taa^katv caux Se^kun^ndatv, caux yiem Nde^mbi Zingh wuov dauh Gaai^atv. Aengx maaih Ti^mo^tai, yaac maaih Esie Saengv wuov deix i dauh Ti^ki^gatc caux Do^fi^matv. Weic naaiv Baulo fiev setv mueiz yiem 21 yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, Ziouv nyei ziepc zuoqv bou, mbuo hnamv nyei gorx-youz Ti^ki^gatc, oix mbuox nyungc-nyungc meih mbuo. Meih mbuo ziouc haih hiuv duqv yie hnangv haaix nor, yaac hiuv duqv yie zoux haaix nyungc. Ti^ki^gatc duqv mbuox heuc hnamv nyei gorx-youz. Yiem E^fe^so 6 zaang 21 heuc, Baulo fiev taux jiu-baang liuz, ndongc wuov nengx jienv Ti^ki^gatc nyei mbuox, gorngv Ti^ki^gatc se benx dongh ninh hnamv nyei gorx-youz. Ko^lo^si 4 zaang 7 yiemc yaac gorngv taux Ti^ki^gatc se benx dongh ninh hnamv nyei gorx-youz. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Mbuo hnamv haic nyei gorx-youz, Ti^ki^gatc oix gorngv nzengc yie nyei yietc zungv sic mbuox meih mbuo. Ninh se ziepc zuoqv nyei fu-sux nyei mienh, yaac caux yie juangc gong zoux fai juangc zoux Ziouv nyei bou. Ti^ki^gatc se ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei bou, mienh muoz-doic. Naaiv benx yietc dauh Baulo nyei gong-mienh, dongh Baulo yiem ndau wuov Lomaa Zingh nyei ziangh hoc wuonx jienv longc, hnamv daaih Ti^ki^gatc duqv maaih qangx bieqc cuotv mingh goux mangc caux Baulo yiem wuov, ziouc duqv caux Baulo fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo zunh kuv fienx da'faam nzunc buangh Ti^ki^gatc yiem Esie Saengv nyei mienh, dongh hiuv duqv Baulo jiez gorn fu-sux Tin-Hungh. Taux ih zanc Baulo fiev naaiv buonv E^fe^so, yiem jienv Lomaa Zingh nyei ziangh hoc, Ti^ki^gatc yaac caux jienv Baulo yiem wuov. Naaiv dauh gorx-youz se benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei bou, mienh muoz-doic aac, benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh, caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei bou. Baulo maaih ziex dauh doic, maaih ziex dauh dongh caux Baulo zoux gong. Se gorngv mbuo beiv taux Ti^ki^gatc caux Nde^maatv, Nde^maatv benx yietc dauh caux Baulo zoux gong, mv baac ninh maiv duqv ziepc zuoqv. Nde^maatv se haaix nor? Benx yietc dauh dongh hnamv baamh gen liuz guangc Tin-Hungh nyei gong, aengx guangc jienv Baulo mingh. Yiem 2 Ti^mo^tai 4 zaang 10 yiemc gorngv, Weic zuqc Nde^maatv hnamv naaiv baamh gen nyei jauv ziouc guangc yie mingh Te^saa^lo^ni^gaa Zingh mi'aqv. Baulo fiev 2 Ti^mo^tai benx hnangv nqa'haav laai wuov zeiv fienx, dongh maiv lauh ninh oix zuqc ndau wuov daic aqv. Liuz ninh fiev taux Nde^maatv. Nde^maatv benx yietc dauh dongh caux Baulo zoux gong mv baac ih zanc Nde^maatv hnamv baamh gen nyei jauv mi'aqv, guangc jienv Baulo mingh Te^saa^lo^ni^gaa mi'aqv. guangc jienv Tin-Hungh nyei gong, guangc jienv Baulo mingh mi'aqv. Mv baac doix ngaanc Ti^ki^gatc. Ging-Sou gorngv Ti^ki^gatc benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei bouc, caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo duqv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Mbuo duqv ziepc zuoqv nyei sienx longx Tin-Hungh fai? Hnangv Ti^ki^gatc, dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh liuz, ninh jorm hnyouv nyei gan longx Tin-Hungh. Ninh yaac ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, caux jienv Baulo fu-sux Ziouv, benx yietc dauh dongh hnamv nyei gorx-youz, dongh nitv fatv caux Baulo fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, oix bun mbuo benx yietc dauh hnangv Ti^ki^gatc nyei maengc. Maiv gunv mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, fai haaix zanc sienx maiv longc jienv, mv baac dongh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc sienx liuz kaux liuz Ziouv Yesu nor, oix bun mbuo benx hnamv nyei gorx-youz. Mingh taux haaix yaac bun mienh a'hneiv duqv caux mbuo jiu tong, bun mbuo benx hnamv nyei gorx-youz, bun mbuo benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh fai ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv dungx bun mbuo hnangv Nde'maatv, dongh hnamv baamh gen, jiez gorn caux Baulo zoux gong mv baac setv mueiz daaih, hnamv baamh gen guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, guangc jienv Baulo mingh, weic zuqc hnamv baamh gen gauh camv. Weic haaix diuc Tin-Hungh fiev Nde'maatv nyei maengc? Weic donv taux mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev gorngv, yiem Baulo mbuo nyei ziangh hoc maaih mienh dongh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, yaac maaih mienh dongh guangc Tin-Hungh nyei gong, hnamv baamh gen yaac maaih nyei. Weic donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev gorngv, mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac maaih mienh dongh hnamv Tin-Hungh ziepc zuoqv bou, yaac aengx maaih mienh dongh hnamv baamh gen hnangv Nde'maatv nor. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo, oix bun mbuo benx yietc dauh dongh hnangv Ti^ki^gatc. Maiv dungx bun yietc dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, mv dungx bun yietc dauh dongh sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem naaiv dienx taaih fai muangx dienx taaih nyei Iu-Mienh, hnangv Nde'maatv dongh hnamv baamh gen liuz guangc Tin-Hungh nyei gong. Oix bun mbuo hnangv Ti^ki^gatc, dongh hnamv Tin-Hungh, benx hnamv nyei gorx-youz, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei sienx longx Tin-Hungh. Baulo duqv gorngv setv mueiz waac, ninh gorngv taux Ti^ki^gatc nyei maengc. E^fe^so 6 zaang 22 yiemc. Weic naaiv yie paaiv ninh mingh meih mbuo naaic, ninh ziouc haih bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem naaiv hnangv haaix nor. Ninh yaac haih orn meih mbuo nyei hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Ti^ki^gatc benx yietc dauh kuv bou, benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei bou. Ninh zoux nyei gong ninh se benx yietc dauh dongh haih orn mienh nyei hnyouv, haih ceix mienh nyei sienx fim. Ninh se dongh Baulo paaiv ninh mingh E^fe^so. Da'nyeic Ti^mo^tai 4 zaang 12 yiemc, ninh gorngv, Yie paaiv Ti^ki^gatc mingh E^fe^so Zingh mi'aqv. Baulo ganh paaiv Ti^ki^gatc mingh E^fe^so Zingh. Weic naaiv dongh mbuo sienx gorngv, mbuo bieqc hnyouv gorngv Ti^ki^gatc se Tin-Hungh nyei bou, caux Baulo yiem Lomaa Zingh. Baulo fiev naaiv zeiv E^fe^so naaiv buonv sou fiev ziangx liuz, bun ninh dorh jienv mingh taux E^fe^so jiu-baang, bun jiu-baang duqv doqc naaiv zeiv fienx. Weic naaiv Ti^ki^gatc se benx douc fienx mienh dorh Baulo fiev nyei naaiv buonv E^fe^so nyei fienx daaih bun taux E^fe^so jiu-baang. Baulo gorngv, Baulo paaiv Ti^ki^gatc mingh E^fe^so liuz, ninh mingh taux wuov, Ti^ki^gatc oix mbuox taux Baulo hnangv haaix nor yiem, weic zuqc jiu-baang maiv hiuv duqv Baulo yiem hnangv haaix, hnamv daaih guaax hnyouv taux ninh, fai maiv hiuv duqv Baulo yiem longx nyei fai ni, bieqc cuotv hnangv haaix, ninh yiem nyei jauv kouv ga'naanh hnangv haaix, ninh mbuo maiv hiuv. Mv baac Ti^ki^gatc oix mbuox taux naaiv deix jauv caux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei maengc hnangv haaix. Liuz maiv daan taux Baulo yiem hnangv haaix hnangv, Ti^ki^gatc aengx oix gorngv taux Baulo zoux nyei gong se hnangv haaix. Ninh yiem wuov ninh maaih qangx duqv fiev fienx, maaih qangx daux gaux, ninh maaih qangx zoux nyei gong se hnangv haaix, oix bun jiu-baang doic bieqc hnyouv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei gong-mienh zoux nyei gong hnangv haaix. Ti^ki^gatc se benx yietc dauh dongh dorh naaiv deix fienx daaih mbuox E^fe^so nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jiu-baang doic fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh qiemx zuqc naaiv nyungc gong-mienh, dongh mbuox taux Tin-Hungh nyei gong fai guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei maengc se hnangv haaix, qiemx zuqc nyei jauv se hnangv haaix, bun jiu-baang mengh baeqc bieqc hnyouv, duqv maaih buonc tengx jienv daux gaux, duqv maaih buonc tengx jienv fu-sux Tin-Hungh, tengx jienv fongc horc fai tengx jienv liuc leiz naaiv deix gong, dongh haih zoux duqv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Ti^ki^gatc yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh benx ziepc zuoqv nyei bou, dongh haih gorngv taux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei maengc buangh nyei se jauv se hnangv haaix. Liuz dongh gorngv taux Tin-Hungh nyei gong-mienh zoux nyei gong se hnangv haaix, zunh kuv fienx nyei jauv taux haaix, maaih mienh sienx Tin-Hungh hnangv haaix, gong nyei jauv hnangv haaix. Weic naaiv mouz laanh mienh, mouz norm jiu-baang, mouz norm mienh muoz-doic nyei norm-norm jiu-baang qiemx zuqc Ti^ki^gatc naaiv nyungc mienh, weic bun jiu-baang haih buatc taux Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, weic bun jiu-baang hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei gong hnangv haaix mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih maaih naaiv nyungc mienh, dongh haih benx mbu'ndongx mienh, dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh hnangv ziepc zuoqv nyei bou, benx hnangv hnamv nyei gorx-youz, benx juangc Baulo zoux nyei gong, benx Baulo zoux gong nyei doic, dongh dengv jienv caux Baulo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longc jienv haic. E^fe^so 6 zaang 19 yiemc hnangv nor gorngv, Yaac weic yie daux gaux tov Tin-Hungh tengx yie. Weic naaiv Ti^ki^gatc duqv gorngv taux Baulo yiem nyei jauv hnangv haaix, weic bun jiu-baang haih daux gaux ei jienv Baulo njaaux daaih mbuo gorngv taux nyei, bun mbuo haih daux gaux weic Baulo se hnangv haaix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo maaih Ti^ki^gatc yiem norm-norm jiu-baang fai yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, weic haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih bun Ziouv nyei kuv fienx nqoi hiaangx jangv mingh, haih tengx ceix Tin-Hungh nyei gong-mienh, haih dengv Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Setv mueiz nqa'haav laai, dongh Baulo daux gaux nyei waac. Baulo gorngv setv mueiz nyei waac yiem 23 mingh taux 24. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix baengh orn bun zuangx gorx-youz maaih hnyouv hnamv mienh yaac maaih sienx fim. Tov Tin-Hungh ceix en bun yietc zungv maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu Giduc taux daauh taux mueiz nyei mienh. Maaih biei nyungc yiem naaiv longc jienv dongh Baulo ndau wuov hnangv jangx buang waac fai gorngv setv mueiz nyei waac weic bun taux jiu-baang. Da'yietv nyungc se ninh daux gaux tov Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix baengh orn bun jiu-baang da'yietv maaih baengh orn. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei jauv se longc jienv. Liuz aengx maaih hnyouv hnamv mienh, bun zuangx gorx-youz maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv benx da'nyeic longc jienv. Da'faam se aengx nor, yaac maaih sienx fim. Weic haaix diuc naaiv deix jauv longc jienv? Baengh orn, hnamv mienh caux sienx fim. Jiu-baang qiemx zuqc Tin-Hungh nyei baengh orn, taaih baengh nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev mienh maiv maaih taaih baengh, maiv maaih baengh orn, weic zuqc maiv hiuv duqv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux baengh orn nyei hungh. Haaix dauh dongh maaih Ziouv Yesu, wuov laanh mienh nyei maengc maaih baengh orn. Haaix norm guoqv maaih Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu fai sienx Tin-Hungh, wuov norm guoqv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, haaix norm jiu-baang maaih Yesu zoux gorn-ndoqv, wuov norm jiu-baang maaih baengh orn. Haaix norm jiu-baang, haaix dauh mienh maaih Ziouv Yesu zoux gorn-ndoqv, mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, weic zuqc hnamv mienh nyei gorn-ndoqv nyei gorn-nyuonh se yiem Ziouv Yesu jiez gorn daaih. Mbuo maiv haih maaih hnyouv hnamv mienh se gorngv mbuo maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv ndaangc. Lungh ndiev mienh maiv haih maaih hnyouv hnamv ganh dauh se gorngv wuov laanh mienh maiv zipv zien hnamv yiem Tin-Hungh daaih ndaangc. Mbuo se hnamv mangc gaax loz-hnoi mbuo Iu-Mienh nyei douh zong fai mbuo Iu-Mienh, mbuo baamh mienh nyei douh zong, yiem Aa^ndam Ewaa daaih taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Mbuo mangc gaax, Aa^ndam maiv haih hnamv ninh nyei auv Ewaa. Ninh mbuo zuqc zoux zuiz nyei ziangh hoc, laanh maaic laanh, zeiz nyei fai? Laanh guaix laanh. Ninh nyei dorn, Kaa^in, Aa^mbel, i muoz mv baac haih daix jaax weic zuqc maiv haih hnamv jaax weic zuqc maaih zuiz. Naaiv se zoux zuiz nyei gorn-nyuonh zoux bun mienh maiv haih laanh hnamv laanh. Waaic jienv daaih, waaic jienv daaih, waaic jienv daaih, ging borqc daix jaax, hoic jaax. Naaiv nyungc zuiz daaih taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maiv zeiz? Ih zanc mbuo maaih mborqv jaax yiem ziex norm guoqv, maiv gunv Ukraine caux Russia mborqv jaax, I^saa^laa^en caux Hamas, Baalestai mborqv jaax. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung nitv fatv, mbuo heuc Burma fai Pama wuov, Aengx maaih ziex fingx mienh mborqv jaax caux Mbuo-maa. Yiem naaic maaih ziex fingx caangv guoqv mborqv jaax, daix jaax. Mv dungx gorngv taux maaih hnyouv hnamv mienh nyei jauv. Haaix fingx maaih qaqv gauh henv ganh fingx nor, longc qaqv oix hoic oix gunv wuov fingx, cingx daaih maiv maaih baengh orn nyei jauv. Naaiv nyungc zuiz yaac paanx taux mouz laanh mienh. Dauh dauh mienh se gorngv maiv maaih Ziouv Yesu nor, mbuo maiv haih maaih hnyouv hnamv mienh, weic zuqc mbuo ganh maiv maaih hnamv yiem mbuo ganh. Mbuo kungx maaih hnyouv im, hnyouv qiex jiez, hnyouv mueic jieqv, hnamv taux ganh gauh camv. Mv baac se gorngv haaix dauh maaih Ziouv Yesu nor, Singx Lingh bieqc daaih zoux gong yiem wuov dauh mienh nyei maengc nor, weic naaiv wuov laanh mienh goiv yienc tiuv daaih nor, ninh haih maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se zoux gorn-ndoqv. Naaiv se dongh E^fe^so naaiv buonv sou jiez gorn gorngv taux Tin-Hungh oix bun mbuo mouz laanh mienh sienx kaux Yesu ndaangc, zipv Yesu benx Njoux Ziouv, bangc Yesu nyei qaqv, bangc Singx Lingh bun mbuo yiem mbuo nyei maengc nor, Singx Lingh nyei biouv oix biux mengh cuotv hnamv nyei jauv. Haaix dauh maaih Singx Lingh oix zuqc maaih Singx Lingh nyei biouv. Maaih hnyouv hnamv mienh naaiv se Singx Lingh nyei biouv, benx Singx Lingh zoux nyei gong. Maaih baengh orn naaiv yaac benx Singx Lingh nyei biouv, Singx Lingh zoux nyei gong. Hnangv naaic meih caux yie haaix dauh dongh sienx Yesu liuz maaih Singx Lingh yiem wuov laanh mienh nyei hnyouv nor, Singx Lingh gunv jienv nor maaih Singx Lingh nyei biouv cuotv daaih, maiv zeiz aapv eix nyei biouv. Aapv eix nyei biouv cuotv daaih se doix dekc, borqv jaax, nzaeng jaax, hoic jaax, daix jaax. Naaiv se aapv eix nyei biouv fai zuiz nyei biouv. Baulo yaac daux gaux weic jiu-baang maaih sienx fim hnamv nyei mienh muoz-doic. Naaiv yaac longc jienv haic taux setv mueiz nyei hnoi. Sienx fim se zoux gorn-ndoqv. Sienx fim se longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh. Ging-Sou yaac gorngv se gorngv maiv maaih sienx fim maiv haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Dongh sienx fim hnangv, dongh sienx fim, dongh mbuo kaux Yesu hnangv bun Tin-Hungh a'hneiv. Liuz setv mueiz nyei 14, tov Tin-Hungh ceix en bun yietc zungv maaih hnyouv hnamv Ziouv Yesu Giduc taux daauh taux mueiz nyei mienh. Ih hnoi zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, zipv Tin-Hungh nyei en bun yietc zungv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh gunv. Hnamv Tin-Hungh nyei Giduc mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Maaih Tin-Hungh nyei en nyei mienh oix maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei jiu-baang, oix maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei Giduc mienh. Weic naaiv setv mueiz longc jienv haic, tov Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh muoz. Fih hnangv nyei, yie yaac oix hnangv naaiv daux gaux, hnangv naaiv tov Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh muoz dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun taux mienh muoz doic dauh dauh. Maiv gunv meih sienx Yesu fai maiv sienx, se gorngv meih maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, tov Ziouv nyei kuv fienx tengx meih dongh maiv gaengh sienx nyei, bun meih haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu. Dongh sienx liuz nyei mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nor, tov Tin-Hungh nyei en ziux goux gunv dorh jienv mbuo mienh muoz doic. Oix tov Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Hnangv Baulo daux gaux weic E^fe^so nyei jiu-baang, hnangv Baulo setv mueiz ninh fiev nyei fienx, bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem sienx Ziouv nyei ziangh maengc. Naaiv se dongh gorngv taux jiu-baang. Tin-Hungh hnangv haaix nor liepc jiu-baang. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun yietc dauh mienh dongh maiv gaengh sienx Yesu duqv daaih sienx Yesu liuz benx Ziouv nyei jiu-baang, se dongh naaiv. Weic naaiv, naaiv buonv E^fe^so nyei sou se bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx ginv mbuo daaih sienx ninh se weic Tin-Hungh nyei en. Liuz bun mbuo duqv kaux Yesu nyei nziaamv benx Tin-Hungh nyei en, duqv Yesu nyei Singx Lingh, duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv goux ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei ziangh maengc benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang se haaix dauh? Se dongh zoix yungz daaih nyei mienh. Tin-Hungh nyei jiu-baang maiv zeiz wuov biauv leiz-baaix dorngh. Tin-Hungh nyei jiu-baang ei E^fe^so se dongh zoix yungz daaih maaih Ziouv Yesu nyei Singx Lingh nyei mienh, dongh goiv hnyouv nzuonx daaih kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv duqv daic mingh duqv nangh daaih nyei mienh, sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang se maaih Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Tin-Hungh nyei jiu-baang se dongh duqv ceix jiez bangc Singx Lingh. Liuz bangc Singx Lingh bun mbuo haih hingh jiex Saadaan, bun mbuo haih hingh jiex aapv eix, haih hingh jiex zuiz, haih maaih dongh diuc nyei hnyouv. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic. Oix bun jiu-baang mienh, sienx Ziouv nyei mienh maaih naaiv nyungc maengc, dongh benx ziangh jienv nyei maengc, maaih lingh wuonh, maaih sienx fim, maaih Singx Lingh yiem nyei maengc. Naaiv nyungc maengc cingx daaih haih hingh jiex aapv eix. Naaiv nyungc maengc cingx daaih haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Naaiv nyungc maengc cingx daaih haih maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, dongh zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih. Naaiv nyungc maengc se haih biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv yie oix longc naaiv norm ziangh hoc lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv nyei oix hlo faaux yiem sienx fim, dongh caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv E^fe^so daauh taux setv mueiz ndaangc oix dingh njiec, oix bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nqipv m'zing. Yie oix lengc jeiv nyei ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou daux gaux weic yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Oix daux gaux weic mbuo yietc zungv dauh dauh duqv maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih hnyouv hnamv mienh, maaih sienx fim, caux maaih Tin-Hungh nyei en yiem buangv dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx, gaengh zipv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh meih oc, koi meih nyei hnyouv, koi hnyouv zipv Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Liuz meih ziouc zipv Tin-Hungh nyei qaqv. Ziouv nyei Singx Lingh oix bun meih maaih qaqv haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh, hingh jiex aapv eix, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hiuv duqv yie mbuo baamh mienh se yiem zuiz nyei buoz-ndiev, maiv haih duqv njoux, maiv haih duqv faaux tin-dorngh weic zoux nyei kuv sic. Weic naaiv meih cingx daaih, Tin-Hungh cingx daaih paaiv Ziouv Yesu jiex naaiv baamh gen. Ziouv Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ziangx yie mbuo dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh benx Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, bangc Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, weic zoix yungz daaih, weic goiv hnyouv sienx meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh sienx meih nyei mienh meih bun Singx Lingh bieqc daaih yiem dauh dauh mienh nyei maengc. Bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv bun yie mbuo haih hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. Bangc Singx Lingh nyei qaqv bun yie mbuo haih hingh jiex ganh nyei aapv eix. Yaac bangc Singx Lingh nyei qaqv bun yie mbuo haih duqv wuov zoux ei Ging-Sou nyei waac, haih maaih dongh diuc hnyouv, haih maaih wuov hnyouv maaih baengh orn, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, haih maaih sienx fim. O Ziouv Tin-Hungh aac, maiv gunv yiem haaix, haih duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv. Ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv buonv Ging-Sou nyei mienh, dongh ih zanc muangx jienv naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz oc, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih baengh orn, bun ninh mbuo ziangh maengc maaih hnyouv hnamv mienh, maaih sienx fim, maaih Tin-Hungh nyei en, ei jienv Ging-Sou nyei waac ih hnoi naaiv. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv ziux goux jienv dauh dauh mienh muoz-doic, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz hnangv Ti^ki^gatc nor duqv benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh, ziepc zuoqv nyei bou, benx hnamv nyei gorx-youz, gan longx Tin-Hungh. Tov Ziouv nqaeqv jienv dongh bun yietc dauh leih go Tin-Hungh hnangv Ndematv, mv baac daaux nzuonx bun ninh mbuo hnamv Ziouv hnangv Ti^ki^gatc caux Baulo juangc gong zoux nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo dingh njiec, mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun dauh dauh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv jienv mingh. Dongh maiv gaengh sienx nyei, yie daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc sienx kaux Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic sienx kaux Ziouv Yesu hnangv yie mbuo cingx daaih maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, liuz haih maaih qaqv haih hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, mienv nyei hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh muangx naaiv deix kuv fienx yiem ih hnoi naaiv. Ceix fuqv Ging-Sou nyei waac bun naaiv deix Ziouv nyei zien leiz ziangh biouv gitv yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh meih oix dingh njiec. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem ceix fuqv dauh dauh mienh muoz oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv jiez gorn hoqc hiuv naaiv buonv E^fe^so Sou. Ih hnoi se hnangv jangx taux setv mueiz mi'aqv oc. Diex hnoi mbuo aengx bieqc ganh buonv hnamv daaih aengx jiex mingh se benx taux Fi^lipv^poi Sou oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.